Muling magtatapat sa ikatlong pagkakataon ang dalawang magkaribal sa ibabaw ng lona na sina Vince Paras at ang hapong dalawang beses niyang nakalaban noon na si Hirito Kyoguchi. Matatanda ang una silang nag-abot ng landas noon pang May 20, 2018 para sa IBF World Minimum Weight Title Division na kung saan nakuha nga ng Hapon ang pagkapanalo laban sa ating kaubayan via unanimous decision. At nito lamang kasalukuyang taon, May 11, 2024, muling hinarap ng ating kaubayan si Hirito Kyoguchi sa pangalawang pagkakataon para sa 10 rounds competition na ginanap sa South Korea. Sa pagkakataong ito, naipanalo nga ng ating kaubayan ang laban mga idol via unanimous decision at nakapaghiganti ito sa unang pagkatalong natamo niya sa kamay ng Hapon. Ngayong darating na buwan, October 13, 2024, muling mag-aabot ang mga kamao ng dalawa sa ibabaw ng lona at ang labang ito ay ang pangatlong pagkakataon na magkukrus muli ang kanilang mga landas kasabay sa laban ng ating kaubayan na kinilalang angas ng Pinas na si Cuadro Alas General Casimero sa loob mismo ng bansang Japan. Kilala itong si Vince Paras bilang isang round girl hunter dahil sa kaagaw-agaw pansin nitong galawan. Mapapansin pagkatapos ng laban ay pasimple itong nakikipagyakapan sa mga round girl na nasa ibabaw ng lona. Mga idol, ganito kalupit ang Hokage moves ni Kabayan. Ngayong papalapit na bakbakan, posibleng pinaghahandaan ito ng maigi ng ating kababayan dahil kung mantsakin, ang pagtatagpong ito ay walang duda na isa itong mainit na sagupaan. Sa kasalukuyan, bitbit ang Hapon ang kanyang kartadang 18 panalo, 2 talo at 12 sa kanyang panalo ay nagmula via knockouts. Habang ang ating kababayan ay dala-dala rin ito ang kartadang 21 panalo, 2 talo at 15 sa kanyang panalo dito ay nakuha niya via knockouts. Hindi man malayo ang agwat ng mga kartada nito, ngunit malaki naman ang agwat ng edad ng Hapon kontra sa ating kababayan dahil nasa 30 taong gulang na nga ito at samantalang ang ating kababayan ay nasa 25 taong gulang pa lamang. Ngunit wala naman sa edad ang pagbabasehan mga idol, kundi sa husay at determinasyon ng bawat pambato. Mga idol, sa yugtong ito, sabay-sabay nating sisilipin ang huling ikalawang laban ng ating kababayan kontra sa Hapon na si Hirito Kyoguchi. Halos magkasintangkad lamang ang mga ito mga idol at magkasingkisig rin ng pangangatawan. Ngunit sa unang round na ito, makikitang agresibo itong pinangunahan ni Hirito habang ang ating kababayan ay maigi munang pinag-aaralan ang bawat hakbang ng kalaban.さあ中央を取ってのビンスパラスに対して京口が回っていくという、展開。京口戦に臨むにあたって、京口と前回対戦しました左のフックから右のストレートは京口、今度は左の攻撃、残りはあっという間に10秒。ここは下がらせて大きなアッパーを打っていったのはビンスパラス。ここで第1ラウンド、この辺りとは勝負はSa pagpasok ng round 2, patas na ang pagbibitaw ng suntok ni Vince Paras at makikitang sumasabay na nga ito sa mga hagod ng Hapon. Hindi na ito dumidistansya sa kalaban at pinupuntiryan nito ang depensa ni Hirito. Ngunit sa kalagitnaan ng round, bahagya itong napaluhod sa harap ng Hapon dahil sa pagdiin ni Hirito sa may batok ng ating kababayan. 下のボディ、京口もう一度、今度右。今のボディ良かったですね。そうですね。いや左ボディ返した。ビンスパラス。左フック。特徴です。そうですね。思い切り振るボクシングは結構フィリピンの選手は多いですね。どちらも KO 率は 60% 以上取っています。倒す力は十分。まだ前半なんでそこまで打たなくていいと思いますね。はい。いいですね。相手にこれ振らせている感じなんです。そうですね。そして相手のパンチをいなす、かわした。右ストレート。やっぱりしっかり京口選手体に触れさせないようにしている。左。これで10秒。ここもアッパー。最後にパスがジャブ。京口のビンスパラス。Tila nag-iba ng taktika ang Hapon sa pagsisimula ng round 3 at makikitang bihira lamang ito umatake sa ating kababayan
habang si Vince Paras naman ay patuloy na umatake sa depensa ng kalaban. お互いにパンチ出していく。左から右、アッパー。京口が少し前に出た。左のボディ。スパラス、また踏み込む。大きく踏み込んでいきました。もともとライトフライ級が適正階級というふうにも言われていました京口ですけれども、このフライ級もだんだんと自分にはスキルが、その分相手もということになります。階級上げてきたのはこのビースパラスと同じ。おっと、さあ、頑固鋭いですね。非常に気合入っているように見えますね。さあ、お互いに。アッパーから左のボディ。両内がバックステップしながら、今度は右のストレートを見せていきました。よし、で判定勝ち。さあ、 Patuloy na pinipressure ng ating kababayan ng Hapon mga idol at pilit nitong kontrolin ang laban. Madalas nga ang pagbibitaw nito ng mga kombinasyon, ngunit kapansin-pansin na nakakaramdam na nga ng pagod ang ating kababayan at bahagyang napaluhod pa nga ito sa pangalawang pagkakataon sa harap ng Hapon. Ngunit agad naman itong bumawi makalipas ang ilang segundo. またアッパー。ビンスパレスのこのジャブを結構置きに行くんで、そこ右のオーバーハンドかぶせてほしいですね。鋭いパンチを打っていきましたが、京口かわしています。京口のジャブいいですね。今度は棒をかした。いいですね、ああいうところですぐ固まらず。Sa kasagsagan ng round 5, unti-unti nang lumalabas ang kabagsikan ng ating kababayan. Makikitang walang tigil ito sa pagbabato ng mga hook at overhand punches sa kalaban na naging dahilang bihira itong makapagsasabay sa ating pambato. ちょっと距離が近くなりましたか。巻き込まれてずっとその展開になってしまうんで、しんどい展開になってくるので、できればここは動いてほしいですね。バラスのプレッシャー強くなってきた。さあ、ここから動けるか京口。少しロープを背負うような形、右オーバーハンド。大振りだビンスパラス。しかし細かいパンチ、左のアッパー。倒しきるという姿勢かビンスパラス。左のパンチ当てた。京口選手も前に行き始めましたね。そうですね。ちょっとパンチがなくなってきたんですかね。はい、勢いがなくなってきたのかもしれないですね。はい。さあ、京口限り、はい、まあ大丈夫だと思うんですけどね。左のパー。ナイス。ちょっとキープした。今のもうまく入りました。動かす。距離が遠くな。 Malaki ang kumpiyansa ng ating kababayan mga idol sa puntong ito dahil nasasabayan niya ang kahinaan ng Hapon sa ibabaw ng lona. Nagpapakawala ito ng mga counter punches at walang tigil sa pagsugod sa kalaban.したね。今さっきの最初とかから危なかったちょっと勢いなくなってまあ、目と体の使い方というんでしょう。 Kahit hirap na makasabay ang Hapon sa liksi ng ating kababayan, hindi pa rin ito umatras at talagang pinapakita pa nito ang kanyang determinasyon sa laban. ジャブの割合が結構、おお、結構もう本当にシンプルな、はい、シンプルに右左右左で振ってくるんでこの辺りはどうなんでしょうか。まあ、年齢的に若いとはいえキャリアはただこれ捕まっちゃうと思います。はい。ここはまたかわしてからに。大体の選手は前半の勢いに巻き込まれるんだと思いますね。こうペースをつかもうとしてのこういわゆるハイペースっていう感じだったんでしょうかね。そうですね。右かわす。さあジャンプ。手数は多いですね。そうですね。京口が合わせます。2発3発ジャブはちょっと打てなくなってきてますね。疲れてきてますね。京口の方も少し体力的にも消費してきている。そうですね。体力がまだしんどいですね。ただこううまいことバテたっていうような素振りを見せずに頑張ってますね。でお互いにこう前に出ていくね。 Tila naubusan na nga ng taktika itong Hapon at walang pagbabago na nagaganap sa kanyang estilo, habang ang ating kababayan ay tinitake advantage ang pagkakataong makapagbitaw ng walang habas na mga kombinasyon.
ちょっとプレッシャーは強めようという意識があるかパラス。さすがですね、もうこんだけ手数出るパラスはすごいですね。ただそれでもやっぱりクリーンヒットはないわけですね。そうですね、そんなに顔にはもら左ダブル打ちたいですね、京口。ボディの。この後半もやっぱりいいですね、ジャンプは前の手がうまいです。今のポイントのキック結構な。Medyo nagkakainitan nga ang laban sa pagpasok ng round 9 at makikitang nagbakas nga rin sa mukha ng ating kababayan ang kamandag ng kamao ni Hirito na kung saan nagtamo nga ito ng isang pinsala sa kanang bahagi ng mukha ng ating kababayan. Bumabawi ang Hapon sa pagkakataong ito mga idol at sinusubukang lamangan ang ating pambato. まあでもいいと思いますね、ええ流れというかテンポを変えるのには。ちょっとリズムを変えるというところにもつながるでしょうか。ちょっとリラックスした表情にも見えました京口を。京口右から左のアッパー、今度はフック前に出たところ、さて大きな右ストレート、まあ確かにこう見ている側が求めるもの、そういうボクサーが最終的に Umabot nga ang laban sa punto ng pagpapasya. Makikita sa galaw ng ating kababayan na gusto nitong tapusin ang laban na pabor sa kanyang katayuan na naging dahilan upang lamangan nito ang bawat bitaw na suntok sa kalaban. ありますけど、 Mainit nga ang pagpapalitan ng suntok ng dalawa hanggang sa kauli-hulihang segundo ng bakbakan at natapos nga ito na pabor sa ating kababayan. 最終ラウンドは仕切るしかないません。ワンツーフック。この試合を通して変わった部分っていうのはありましたか、京口選手に関しては。いや、まあ、本当にガードしっかりして、ポイントしっかり取るっていうイメージですね。なんか徹底してる感じがありますよね。自分が逆のランキングでしたら、まあ、その、行くのはいいと思うんですけど、はい。今のパンチも綺麗に当たりました。一瞬止まったビンスパース。ここはスイッチ受け流す。さあ、この京口がフィニッシュまでいくのか、右から左アッパー、そしてフック、パラスも返す。最後のフックだ京口。さあ、お互いに苦しい時間、歓声も上がる。この残り10秒でお互いにギャップ、京口の強打、左から右のフック、最後は笑顔。 Nanalo nga si Vince Para sa labang ito mga idol at natamo ang tagumpay ng pangalawang pagkakataong hinarap nito ang Hapon at nakabawi ito sa unang pagkatalo na natamo niya sa kamay ni Hirito. 3対0、そして恒例の At ngayong October 13, muling maghaharap ang dalawa sa ibabaw ng lona sa ikatlong pagkakataon. Mga idol, makukuha pa kaya muli ng ating kababayan ang karangalan ng pagkapanalo o di kaya'y papabor ito sa Hapon at makakabawi sa kanyang huling pagkatalo.